se abo sarikni jorao chini TWF block committee chwng executive body achuk lainai hinwi je kok rwlaimani joto phai manjak manliya, je phai manjaknai rokno belai belai hambai. Hwnkhe chwng kaisa decision nalaikha, chwng 6 tarikgo chwng site city hall nogo chwng chini o TWF achaima sal palai lainai. Joto bisini no chwng 10 jona khaiwi phaima khe belai chanai. Chwng aboni salai bisi phaibo chwng accept khaio. Hwnkhe phainani bagwi hwnkhe jani jani bisini hoite je jani jani rang bai ma phainai. Hwnkhe phaibaidi jotono, joto bisini bukhuk songno, je gana ginini je bisi hwnkha hwnkhe phaimajak belai belai khe kwbang kheno phaidi. Hwnkhe amswk sawi no jotono khulumbai khe hambai. Belai khe hambai chini block committee rokno je tini phai maya phano. Chwng tini o wngkoni bisingtwi no chini group ni mung wngkoni bisingtwi no chwng WhatsApp ni bisingtwi chwng tini o jaga o kok kisa samano chwng saklainani bagwi chwng chesta nahalaikha. Chwng phainai chini 6 tarik foundation day. Chwng o foundation day no twiwi chini president tini chini Champaha aro o party office o kaisa meeting ringmani, o meeting o je phai manjak phainai to manjak phaikha, hwnkhe tei Rajnagar side o ekdom manjak liya, hwnkhe hai phano borokno bo o kokni bisingtwi no chwng sanani bagwi chesta nasinai. Chwng chini president to sawi no paikha, hai phano abono ang teisa repeat rinani thang tongo, bo date pogwi thangjakha, tei date to 6 tarik, tei time hwnkhe chini 1ta ni bisingo wngnai, time no tongnai, chwng o time no chwng thik mote khai naragwi chwng samung ma khainai. Hwnkhe o time ni bisingo no phai sopaikha hwnkhe belai khe chanai hwnwi ang jotono no chini block committee rokno kobogo. Tei kaisa kok hwnkhe chini central chini committee rok chwngno kuchuk level rok chwngno 6 tarik foundation ni bagwi chwngno kobokha. Borok chwngno koi horo chwngno 6 tarik foundation day chwng ah jaga no holo khainani bagwi. Hwnkhe ah jaga o hwnkhe chwng block rokno soi jon, pach jona kwcharo tei district no pach jona kwcharo. Hwnkhe jodi chwng thangnani hwnkhe chini block committee rokno ang abono koinai je thangnai, je thangmani muchungwi tongnai, je thangwi mannai borok hwnkhe chini president bai jogajog nawi thalai mankha hwnkhe belai kaham ah jaga bo, ah jaga o hwnkhe matro pach jona no ma thanai. Hwnkhe chwng bo chini constitution ni wngwi chwng chini achaima salno chwng chikonsa khaiwi chwng site sriti nokhla o chwng palainani hwnwi uansukjak, hwnkhe o jaga bo joto bisini chini TWF rokno phaiwi manjaknani bagwi kobogo. Aswkno hambai.